Karbi Lammet Amei Nihang Donsuri Longri Amei kachepatirpi pon along Karbi Lammet Amei Dillai aro atum cherap chetodunsi kedamtang Jakhong niphai 27 arni Langdilai Aklam Joseph Terang Memorial Hall along ingdeng phli Barla Hirbang Amei paman pon. KLA NDLA amei pu Tuseswar Terang pen Sarat Bey atum kachepahemphu pon amei along alohi sarpo aman pen KLA Tiripi amei pu Kamsing Hanse kachetongdun along abarim KLA chunbang Hangmiji Hanse alohi sarpo aman pen chetongdun. Lapen anparta Liladhar Teron KAAC Speaker barim Longki Timung, KLA bidisar Lunse Timung, bidisar barim Ingti atum chetongdun rinti. Bangso amei kapangcheng ponji aphan KLA alun ijir lun ponsi ingdeng phli Barla Hirbang Amei pangcheng ponlo. Bangso ahut kachetongdun alohi sarpo KLA Tiripi amei pu Kamsing Hanse lapen kachetongdun alohi atum pen chelangsi ingdeng phli Donsuri alir lothui kimi ingpu ponlo. Bangso aphi Hirbang Amei along Hangmiji Hanse pen kachepahemphu pon amei along prekjam adim pen nangkachetongdun hirbang phu bangphi atum mesen mesen ahirjir hir ponsi parju ponlo. Lapen alanglitum aphan poho lapen kehok alo pajir pon. Bangso ahut koson pensi hirjir ketok kecheng nangjima lapen kosonsi kepajut pon nangjima bangso aputhak klardak pen than pon rinti. Bangso amei ahut hirjir chepatedun atum aphan nong-e lapen kehok alo pajir ponsi mei mesen pen pachun pon. News report, KTV News.